Allahu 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 Allah Allahu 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 Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sebelum saya terlupa, ingin bersyukur semua yang hadir di sini, kaum muslimin dan kaum muslimat dalam acara hari Arafah, insyaAllah pada 9 hari bulan Dzulhijjah atau bertepatan pada hari Khamis 25 Oktober di Masjid Mu'ad bin Jabal. InsyaAllah kita akan sama-sama berzikir dan membaca doa Arafah bermula pada jam 5:30 petang, yaitu sebelum terbenamnya matahari. Mana pada waktu itu, pada waktu sebelum terbenamnya matahari, bagi para jamaah haji digalakkan untuk berada di padang terbuka, untuk menghadap ke langit, berdoa kepada Allah sampai terbenam matahari, karena itu adalah waktu yang dilakukan oleh Nabi menadahkan wajahnya dan juga dadanya, yang dia memakai ihram dan dadanya terbuka menghadap ke langit, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengangkat kedua tangannya sampai terbenam matahari. Baru bersiap-siap nak pergi ke Musdalifah dan terus pergi ke Mina. Kita yang ada di Malaysia, walaupun tidak ada di padang Arafah, tapi ingin mengambil waktu sebelum terbenamnya matahari, yang mana waktu itu adalah merupakan waktu yang dipergunakan oleh Nabi untuk berdoa. Kita pun ingin juga berdoa pada waktu yang sama, walaupun tak pakai ihram, tapi ingin mengambil keberkatan waktu sebelum terbenam matahari pada hari itu, dan berbuka puasa. InsyaAllah bagi yang mereka yang berkelapangan untuk berpuasa, dan juga kita akan selepas maghrib akan bertakbir menghidupkan malam hari raya Idul Adha. Man ahya lailatul Eid lam tamut qalbuhu lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Barang siapa yang menghidupkan dua malam hari raya Idul Fitri dan Idul Adha, maka tidak akan mati hatinya. Di hari ramai hati-hati manusia akan mati. Hati mati maksudnya keras hati. Orang menghidupkan malam hari raya dijamin untuk tidak termasuk daripada hati yang keras. Kita ingin mengambil peluang antara maghrib dengan isya, bertakbir sampai salat isya, lepas itu balik rumah, boleh siap-siap untuk lemang dan rendang dan yang lain yang perlu disiapkan untuk keesokan harinya. InsyaAllah cukup masa, kita hanya sampai salat isya sahaja. Memang sengaja dipersingkat supaya memberi ruang kepada jamaah untuk kembali ke rumah masing-masing. InsyaAllah semua dijemput hadir, yang di rumah pun juga dijemput insyaAllah. Baik, kita sampai kepada muka surat, kepada ayat yang keberapa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Dan ketika kamu berkata, wahai Musa, tiada kami akan beriman kepadamu sehingga kami dapat melihat Allah dengan terang, maka menimpa kepada mereka as-sa'iqah, yakni suara petir, wa antum tanzurun, sementara kamu melihat, yakni yang lain melihat. Kemudian kami bangkitkan kamu sesudah matimu, mudah-mudahan kamu berterima kasih, dan kami naungi kamu dengan awan. Dan kami turunkan kepadamu al-manna was-salwa, makanlah rezeki yang baik yang kami berikan kepadamu, dan mereka itu tidak menzalimi kami, tapi mereka menzalimi diri mereka sendiri. Bani Israel meminta kepada Allah, meminta kepada Nabi Musa untuk melihat kepada Allah dengan terang. Masalahnya adalah Bani Israel ingin melihat kepada Allah secara hakikat. Adakah boleh melihat kepada Allah secara hakikat? Kalau itu boleh, adakah di dunia dan juga di akhirat, atau di akhirat sahaja, atau sama sekali tidak boleh melihat kepada Allah secara hakikat? Terlebih dahulu, bila mana kita ingin mengatakan melihat, maka ada yang melihat dan ada yang dilihat, dan juga ada alat untuk melihat. Terlebih dahulu kita mesti memperhatikan, adakah alat yang menjadi yang boleh digunakan untuk melihat? Bolehkah melihat kepada segala sesuatu dengan alat itu, atau alat itu hanya terhad kepada perkara-perkara tertentu yang boleh dilihat? Sebelum kita merujuk kepada soalan dan apa yang diinginkan oleh mereka untuk melihat kepada Allah, terlebih dahulu kita memperbicarakan alat mereka untuk melihat. Apa itu? Mata. Sebab mereka mengatakan, wahai Musa, kami tidak akan beriman kepada kamu, dan saya akan katakan apa sebabnya. Tapi ini nak melihat dulu. Bolehkah alat melihat yang ada pada manusia melihat segala sesuatu? Lalu kita akan ceritakan kemudian apa itu sebab-sebab kenapa mereka mengatakan demikian kepada Nabi Musa. Alat yang dipergunakan untuk melihat bagi manusia adalah mata, dan yang ingin dilihat oleh mereka adalah Allah. Yang melihat adalah manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Tuhan yang menciptakan kepada mata untuk melihat, untuk memandang. Allah Subhanahu wa ta'ala sifatnya itu adalah laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah itu tidak sama dengan sesuatu pun juga, bahkan tidak menyerupai dengan apapun saja yang ada daripada makhluknya. Tak ada sama sekali yang menyerupai kepada Allah. Akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah memahami bahwasanya Tuhan itu adalah bukan yang dapat dipahami oleh akal atau dilihat oleh mata secara fisikal, ataupun yang dipahami oleh akal melalui khayalan atau bayangannya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala sangat berlawanan dengan khayalan manusia tentang Allah dan bayangan manusia tentang Allah. Wallahu bi kulli ma yakhtur bi balik wallahu bi khilafi balik.
Itu kaidah yang mansus dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Apa saja yang kamu pikirkan tentang bentuk fisikal Allah dalam khayalan kamu, Allah itu berlawanan dengan apa yang kamu khayalkan. Apa saja terlintas dalam pikiran kita tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita bayangkan dalam bentuk fisikal, kadang-kadang kita berkhayal. Khayalan itu terkadang tak wujud dalam alam kita yang nyata ini. Namanya saja khayal. Jadi boleh pergi terbang kemana-mana. Dalam hal yang seperti itu pun juga nak membayangkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah berlawanan dengan apa yang kita khayalkan. Walaupun apa yang kita khayalkan itu lebih jauh berbandingkan alam nyata yang nampak dengan mata ini. Kullu ma yakhtur bi balik Allahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang terlintas di dalam hati kamu tentang hakikat kunullah, hakikat zat Allah, Allah itu berbeda dengan apa yang kamu fikirkan dan kamu tasawurkan tentang Allah. Bagi mata ini yang mampu untuk melihat kepada perkara-perkara yang material atau yang fisikal, pun terhad kepada perkara-perkara yang boleh disentuh oleh penglihatan sahaja. Ini penglihatan mata, tak boleh melihat segala sesuatu. Saya tak boleh tengok apa isi di sebalik apa itu gelas ini, ada kopi ke, teh ke, susu ke, atau apa. Berarti pandangan saya terhad hanya kepada luaran sahaja. Saya boleh tengok dalam gelas ini yang bening, saya boleh nampak di dalam memang tembuslah. Tapi apa yang ada dalam gelas ini, dalam punya kaca, isi dalamnya apa, saya tak boleh tahu. Saya boleh bernafas, saya hembuskan nafas, saya tak boleh tahu berapa banyak yang disebut dan dikeluarkan dalam bentuk fisikal. Saya boleh nampak, tapi saya boleh rasa. Dan mata ini sendiri kepada perkara-perkara yang real, yang nyata, itu pun terhad untuk paham. Kita tahu di sebalik kita punya elektrik ini ada strum di dalam, ada elektrik kalau kita masukkan boleh terkena, tapi kita tak boleh nampak angin yang berhembus. Dan banyak lagi perkara-perkara yang ada di dalam alam nyata ini yang kita boleh rasa